Mlaka Maliro walengeza kuti anakubala ake ndi president. Izi zakuisa anthu a dziko la Malawi ndipo zapereka mafunso kwa anthu ambiri amene akhala kumusatira mkuluyo. Koma chifukwa chani? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Oyimba otchuka komanso odziwika bwino ku Malawi amene dzina lake ndi Mlaka Maliro wanyoza anakubala ake amene anamubereka polengeza kuti iyeyo anakubala ake ndi President Chakwera, koma pongofuna kuhonga basi. Pa 15 October monga tsiku la anakubala ku dziko la Malawi, kapena kuti tsiku lokumbukira makolo yofuna kuwalemekeza pa ntchito yayikulu imene anayigwira potibereka, kutilera ndi kutisamalira mpaka nakukula. Anthu amaonesa kuyamika kwa makolo awo omwe anawalera pa moyo wawo powapasa mphaso, powayamikira komanso kuwapempherera, kubwezera chikondi cha anakubala. Koma pa tsiku la pa 15 October zinali zosiyana ndi oyimba otchedwa Mlaka Maliro. Oyimba Mlaka Maliro wazizimusa anthu atajambulisa chithunzi cha chiselfie ndi president wa dziko la Malawi. Iyeyi anayika chithunzicho pa Facebook page yake ndi kulemba kuti mafuno abwino apite kwa amene ali nawo pa chithunzipo, ponena kuti amenewo ndiwo anakubala a iyeyo. Izitu zachitika mu nthawi imene aliyense akuyika makolo ake pa Facebook, ma status ndi malo osiyanasiyana kungofuna kuonesa kuthokoza kwawo pa chikondi. Koma izizi ndi zosiyana ndithu ndi oyimbayo. Anthu ochuluka ataona izi ayankhulapo maganizo awo osiyanasiyana, ndipo anthu ena kuti Mlaka Maliro akungopanga izi pofuna kuhonga chabe kuti mwina vinyo kumbali yake asathe. Mlaka Maliro sabata yathayi watulusapo nyimbo yatsopano imene akunenesa ndithu komanso kumemeza anthu kuti president ndi yemweyo akhale yemweyo, ndikuti yemweyo, chilungamo chidzamumasula alipo basi. Ndipo panopa Mlaka Maliro akumakhala pikitipikiti kuyimba m'misonkhano ya chipani cha ndale, chipani chake cha MCP. Komabe ngakhale kuti zinthu izi zili chonchi, anthu ambiri akuganiza kuti izizi Mlaka Maliro akungochita chifukwa chokuti kumeneku ndi kumene kwabowoka ndalama. Izizi Mlaka Maliro akungochita chifukwa akudziwa kuti alibenso china chilichonse chokuti akhonza kuchita chinthu cha phindu chimene chikhoza kubweresera ndalama za fast ngati ndalama za misonkho ya Amalawi. Oyimba ochuluka akupita kumeneku ku MCP. Koma funso ndikumati, why Mlaka Maliro? Nthawi ya mbuyomu anzake wapamtima anali Shepherd Bushiri, mu nthawi imene Mlaka Maliro anali mbusa ku ECG. Ndipo Mlaka Maliro wakhalapo mdziko la South Africa kwa nthawi yayitali ndithu kumeneku asanamsamsire kupita mdziko lija la Swaziland, kapena kuti Eswatini, kumene anali mbusa wa church cha ECG kwa nthawi yayitali. Mlaka Maliro ndi mmodzi mwa oyimba amene amadziwika ndi kuyankhulapo pamene zinthu zavuta, amadziwika ndi kulankhulapo pamene zinthu sizikuoneka kuti zikuyenda bwino, amadziwika ndi kuyankhulapo pamene zinthu zikukhota. Koma Mlaka Maliro wapanga chisankho kuti iyeyo alowe chipani cholamula, chipani cha MCP, kumene anthu ngati achina Joseph Nkasa, President Chakwera ndi Davide, akugwira ntchito ndi mafumu ndi Davide, achinyamata kwanirisa. Dan Lufani ndi ena angapo akupita kukayimba, akumapita kukaoneka m'misonkhano ya ndale ndi cholinga chongofuna khusa. Nthawi zambiri at least ndi bwino kumaoneka utabwezera ulemu. Komano mwina nkumati mwina Mlaka Maliro sakanakwanisa kuyika makolo ake pa status, yeah, sakanakwanisa kuyika makolo ake pa status, koma akanakhonza kuyika mkazi wake pa status, chifukwa nayenso mkazi wake ndinakubala. Sakanakwanisa mwina kuyika makolo ake pa status, yes, koma akanakhonza kuyika alongo ake kapena anti ake kapena wina aliyense amene anayigwira ntchito yotamandika yolera Mlaka Maliro. Ndi zinthu za simple kwambiri kuonesa kuti ukuchita recognize munthu wina wake amene anagwira ntchito yotamandika moyo kuti iweyo ukule. Than kupanga zinthu zofuna kuhonga munthu wina wake kuti atuluse ndalama zambiri. Maganizo anu guys, mukuyankhulapo motani pa zimene wachita Mlaka Maliro? Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga mavidiyo zosiyanasiyana pa YouTube. Onaninso video ina imene ili pa screen.